La electricidad es un fenómeno que se encuentra presente en la naturaleza desde tiempos inmemoriales. Uno de estos ejemplos más impresionantes es la creación de los rayos en las tormentas eléctricas. Estos rayos pueden llegar a tener hasta de 200.000 amperios de intensidad y 30.000 grados Celsius. También la electricidad se encuentra manifestada en la creación de la aurora. Esta se crea cuando partículas cargadas del Sol chocan contra la atmósfera terrestre y podemos ver el espectáculo de luces. En resumen, la electricidad es un fenómeno impresionante que lo encontramos en la naturaleza y ha sido la clave para el desarrollo de las tecnologías.